Olu lusasazo ngqo lwendaba lusiza kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazi eziphambili. My relationship with him, it was because both we have passion for sports cars. Otyholwa ngokuba ngungqondo-ngqondo kulwaphulo-mthetho uVusimuzi Kurt Matlala uchubele isikhwebu ikomishoni kaMadlanga ngobudlelwane bakhe nosomashishini uHangwani Maumela. Kwezemidlalo, emva kwemidlalo emithandathu iqela elisanda kwenyuselwa iDeep Groove Ladies lisafumana ubunzima kwiligi yompondo zihlanjiwe iHollywoodBets Super League. Molweni Mzontsundu, singonondaba belijelo losasazo sesilungele ukuniphakela kuvimba wethu wanamhlanje ngokukhawuleza masingene emxholweni. Otyholwa ngokuba ngungqondo-ngqondo kulwaphulo-mthetho uVusimuzi Kurt Matlala uchubele isikhwebu ikomishoni kaMadlanga ngobudlelwane bakhe nosomashishini uHangwani Maumela esithi ubuhlobo babo buneminyaka engaphezulu kwe-10 bukhona. Lusuku lwesibini namhlanje kule veki uMatlala evele phambi kwale izenzo zolwaphulo-mthetho emapoliseni kwanengalo yomthetho ngokubanzi kweli. uMatlala uthi ubuhlobo bakhe noMaumela busukele ekubeni bobabini bethanda enyongweni imoto ezinamendu ezinhle de baqhogana kwezoshishino. Ikomishoni kaMadlanga ive ngokungena nokuphuma kwezigidi zerandi kwiinxili zabo zebhanka. Mnumzana Matlala uthi sekuyiminyaka engaphezulu kweli-10 emazi uMnumzana Maumela. My relationship with him, it was because both we have passion for sports cars. So there is this restaurant that we both we used to frequent in that restaurant somewhere in Sandton. So we used to meet each other there, and then because I liked this car, and then that's when we started our relationship, because of the love of cars. Ebuzwa ngobuhlobo babo kanye kuba buyintoni buyafikelela kwezoshishino akalikhuphanga lisole. Do you have any other relationship with him, including business relationship or any relationship that leads to any one of you benefiting financially? Yes, we do. Can you tell us about that? We were, both of us, we were in the, I wouldn't say it's a tender, but it was, what is it called? Not a tender, but let's just say, for the lack of a better word, I'll say a tender, but it's not. Ubungqina bukaMadlala kule komishoni ngalenhlazana bulandele emva kokuba usihlalo wekomishoni egwebe ngelithi makaqhuba anike ubungqina nakubeni yena Matlala namagqwetha akhe bebezame ukuba angenzi njalo ngelithi hleza zirhintyele kwityala lolwaphulo-mthetho. Ikomishoni kaMadlanga isaqhuba. I-ANC ithi ingena kwisigaba esibalulekileyo kumalungiselelo ayo onyulo nanjengoko iqukumbela inkqubo yokuchonga abagqatswa kwaye ilungiselela umqulu wezithembiso kazwelonke. Okambalula uthi i-ANC iqinisekile ukuba iza kuba nako ukufaka uluhlu lwabagqatswa kungadlulanga usuku oluqingqiweyo kwikomishoni ezimeleyo yonyulo. Kulindeleke ukuba umongameli uCyril Ramaphosa akhokele iphulo lokuphehlelela umqulu wezithembiso kwiphondo laseGauteng. The extended NEC meeting today is therefore not simply a meeting to approve lists. It is the culmination of a democratic process aimed at ensuring that the ANC represents a leadership corps capable of taking forward the commitments contained in our manifesto. We are confident that the process will be concluded with the prescribed timelines, and that the ANC will submit its final candidate lists to the Independent Electoral Commission as required. The responsibility that follows is clear: to take our manifesto, our message and our selected leadership to every ward, every community and every corner of South Africa. This coming weekend, the ANC will localize its manifesto, moving from the launch in Diepsloot
and a campaign launch led by the President to different communities. Ziyaqhubeka nokukhwanqisa iziganeko zentswela-similo ezikolweni ngenxa yemigaqo-nkqubo engahlonitshwayo ngabafundi okukusenziwa bubuzaza nagakumbi kukukhuselwa kwabafundi ngumthetho ophathelene nabo. Namhlanje sidlana indlebe netshantliziyo lingumseki wombutho wamaphulo oluntu nongenzi zuzo ikhula eMpuma Koloni uPetros Majola ukuzidandalazisa ngemiba yakutshanje yabafundi abaphakamise isandla ngakotishala. Sipotise Dad Majola sikubulise. Bulise wethu lesana kuba bukeli. Ingaba zeziphi Dad Majola iziganeko ezenza abafundi barhuqele eludakeni izibilo zabo ezikolweni nakotishala? Ndingatsho nje ngokufutshane ukuthi kukungabikho kwabazali kubomi basesikolweni. Abazali abantwana babathumela esikoleni babuye umva, then ke ngokeza ziganeko zenzeka pha zokulwa kwabantwana akakho umuntu wokubabonisa eyona ndlela right. Ungaphefumla uthini ngemigaqo-nkqubo eye isekwe ezikolweni, eminye isekwe nalisebe elilezemfundo iye ngamanye amaxesha ibonakala ngokungathi iyaphikisana naleyo yabafundi? Iyaphikisana eminye imigaqo ngakumbi nomgaqo-seko kuba kwelinye ixesha kuba kuthethwa nge-uniform thina sazi umale and female, kube ngoku kukhona o-lesbian, gay, ntoni abafuna ukunxiba ngokohlobo abadalwe ngalo. So lo migaqo ihambe ke ngoku ikhabana, kodwa ke yona i-uniform okanye i-code of conduct for learners yenzela ukuthi kube khona ulawulo esikolweni, but ke zininzi into ezi-challenge. Abanye bayathwasa bafuna ukunxibela intsimbi, but yonke loo nto iklashane ifuneke ngoku ukulungiswa ngabazali, sisikolo nabafundi. Ungabakhuthaza uthini mhlambi abazali kwimigaqo-nkqubo neziseko eziyezimiliselwe ezikolweni ukuba ke babe yinxalenye kwiimeko eziye zibe khona ngezimilo zabafundi? Ufuneka abazali babe phayalisa. Abazali nxa kuvala isikolo into yokuqala bayibuza uba sivale on a Friday, Saturday morning mazide zivulwe ezisikolo. Abafuna uhlala nabantwana ekhaya, bathatha bayi-outsource la responsibility yobuzali bayonika ootitshala babuye umva bona. So sifuna abazali abangabazali bancedisane nootitshala so that utitshala kule nto ye-moral regeneration ancedisane nathi nabantwana ukumilisela isimilo so that isikolo sibe yindawo yokufunda nokufundisa. Kwimibhodamo yakutshanje Ndokhala ekhe yavakala kwabe kubanjwe nomfundi oye wabe mhlawumbi uhlabe utishala, kubekho nabo abaye batshone emingxonyeni kwizindlu zangasese kwizinto ezikulumila ngolo hlobo uthini? No, into eyenzekile bekunomfundi wase-Alice enkwenkwezini sina secondary oye wahlaba omnye umfundi wawugqiba wayemfaka etoilet engasasebenziyo. Kodwa ke lo mfundi ulela ubusuku bonke kulaa toilet wayofunyana ngengomso. Ufunyana kwakhe ngengomso laqhuba ityala. Beyikho into ethi underage, sathi imikhuba yakhe ayitsho, so wagwetywa 10 years. Then kuleyo tishala ababethwa ngabantwana abangamantombazana abandlongondlongo kwisikolo sase-AV Platje eMthatha. Umntwana wentombazana na-18 uhlohla impama kutishala oyindoda na-49. Kwisikolo saseBazindlovu eMkanduli ngumntwana wentombazana na-19 ufaka impama kutishalakazi. Nxa umzali ezokunqanda ufaka impama kumzali. Loo nto ixela uba konakele kwiziseko zasemakhaya. Sibambe ngazo zibini Ndokhala, sibulele nangexesha lakho. Ndibaba ngazo zibini kuwe nakubabukele emakhaya. Ukanti ke ngoku sawukhe sithume umntwana evenkileni sawuphinda sibuye kungekudala. Sibulise kwakhona kwabo basandu kungena xa sihlabela mgama.
iRhodes University ifinca iminyaka engama-50 iphala phambili njengeziko elihlohla ngobuchule kwicandelo lezobuntatheli nonxibelelwano. Ngomso le yunivesithi iphehlelela incwadi eshicilele umqela wokubanjwa kwengcali ezishiye umzila kumajelo endaba nakwezosasazo ngokubanzi. Ukuva banzi ngale ndibano siqhagamshelana ngobuchule eRhodes. Sipotise Gqirha, khasele usicacisela ilindeleke ukubandakanya obani inkqubo yale ndibano leqaphela umqele eRhodes University. Ndiyabulela kakhulu sisi. Izawudibanisa nawo wonke na umuntu onomdla kwizifundo zobuntatheli, students zethu, abantu basekuhlaleni, intatheli nabantu abaphandayo, nabafundi ke abaphumeleleyo esebedlulayo nabasebenzi baseRhodes University, nengcali zendaba, abaphandi namalungu oluntu nje ngokupheleleyo. Manditsho ke ndithi le ncwadi lena ndidla ngokuthi xa ndiyichaza ke ngokolwasemzini, it combines collaborations between the legends of JMS in the past and the legends in the making. So loo nto ithetha ke kuba kwaba bantu basafundisayo ngoku, i-lecturers zangoku nee-lecturers ezadlulayo zakwixesha elidlulileyo. Enkosi. Zithini ke Gqirha izicwangciso zale yunivesithi ukuphucula ezosasazo nobuntatheli nangakumbi? Nkosi msasazi ngalombuzo. I-JMS zayibiza nge-JMS ke kuba ke i-School of Journalism and Media Studies. So i-JMS sazimisela kakhulu umsasazi wami ekuveliseni intatheli zangoku ezinesimilo, nentatheli ke ezikwaziyo ukuthwala uxanduva loluntu. Kwangaba siyaqhubeka ke nokugxininisa kakhulu ke kwezi zifundo zintsha, umzekelo ze-data journalism, kwizifundo zobuntatheli bedata, latest data journalism, nelentoza nokuveliswa kwendaba nje in general. So sikwagxile kakhulu ke msasazi wami nakuba untathelo obutshintshayo, siyayazi into yobana ngoku sesikwi-digital era. Ubuntatheli, that means buyatshintsha ngokwendlela ekwakuntathelwa ngayo kudala. Le ncwadi niyisungulayo yintoni engaxhamleka kuyo kwabo bayifunayo? Zizinto ezininzi kakhulu umsasazi, kodwa ke ndizawubala nje ezimbalwa ngenxa yexesha. Iyazi ezi zifundo wami shilo ukutshintsha kwejournalism ngohlobo epracticewa ngayo ubuntatheli nje bonke buphelele, nemicelimngeni ke that is facing journalism education and also journalism practice. Also izawuba beneficial kakhulu ke nokwazi kabanzi ke ngendaba yendima edlalwa kakhulu ke i-journalism kwintatheli nentando yeninzi. Nifinca iminyaka engama-50 nixhobisa, ingaba kuthetha ukuthini oko, yaye zithini ingcebiso kwabo banomdla kweli candelo? Msasazi wami ugqiba iminyaka emingaka kuthetha okukhulu ukuthi sileli candelo. Sithi xa sijonga emva sikhumbula abantu aba-contribute kakhulu to what journalism at Rhodes University is. Singatsho ke njengoba benigxininisile kuqala into yobana the journalism practice is changing because of where we are. Singacinga nangento ezifana ne-AI, sicinga nange-digital nangazo zonke nje izixhobo ezikhoyo ngoku. So ndiyatsho ke ndithi into yobana abantu bona bazohlala bebudinga ubuntatheli benyani, nento yobana sikwazi uba sibambe urhulumente wethu accountable. Sibulele kakhulu kweGqirha ngexesha lakho nangomso.
Abantu abatsha bangaphangeliyo eNkomazi eMpumalanga benze umngcelele obheka kwizakhiwo zenkampani RCL Foods benyanzelisa inyoba evulelekileyo yamathuba engqesho kwanotyalo-mali olumandla kwindawo abahlala kuzo. Abaququzeleli bathi bathe qolo ukuqokelela inkcukacha manani zolutsho lungaphangeliyo njengenxalenye yenzame zokuqubisana nentswela-ngqesho nenye ekhokele kwingxaki zokuhlala kuquka nokukhulelwa kwamantombazana aselula. What we are trying to achieve here is to gather the youth of Nkomazi, create a database for the unemployed youth. As a forum, we have decided that we need to take care of this because we've got a lot of problems and the unemployment rate is too much. Leads us to early teenage pregnancy, nyaupe and the likes. If you go to the location, maybe something I'll take you there, you'll see. So this tent, we have created it for a registration point today, so that all the people who are coming to attend the march, they will come first here and register, and we keep the database of everyone who came here for the march, so that when we succeed on what we want through the jobs, we consider the same people who actually came to fight for the jobs. Plowing back to the community, they are not doing anything for us. Whatever that they are doing is not helping us, it's not sustainable. So we have got very, very bad situations. As a company, as big as it is, they were supposed to be an example of what a CSI project is, but they are not doing anything. Hence today we have gathered, we have not attacked them to say, but we actually approached them to actually give them our demands and what is it that they've been doing for decades. Nanjengoko inyanga yamanina imibutho yoluntu ithe qolo nenzame zokuqinisekisa uzinzo nokhuseleko kumakhaya navame ukuba nentsinda badala zokuxhaphazeka kwabasetyhini. Namhlanje sidlana indlebe ngobuxhakaxhaka bale mihla nosaphokazi Gcwabe okwibhodi yombutho wesisa ozinze eKapa, uSapho Foundation, ukunababanzi ngeentshukumo zabo zokuqala kubundlobongela busekelwe kwisini nokubulawa kwamanina. Sipotise kweSapho Kasele ungena ukususela ngo-2013 lo mbutho wesisa uSapho wasekwayo, ingaba seninegalelo elingakanani kweli? Molo sisi, ndiyabulela. Since 2013, it's been 13 years in existence, uSapho Foundation. Based on the impact assessment yethu, we have reached 500 individuals and families per annum. So into emandi nge-programs zethu is that it's a group session apho kudibana abantu abakwimeko ezifanayo, whereby talk with social workers who are registered, and you are able to talk and be given tools to deal with as a situation. Into emandi kuthetha nabantu after the program abazoxelela uba ngenxa yale nto yakho uSapho Foundation, they're able to deal with situations differently than how they would have before the program was delivered. Niza kuba nendibano yenkcubabuchopho ngomhla we-29 ka-August. Ungakhe usinabele kabanzi ngaloo ndibano? Okay, nge-29 ka-August siyadibana eStellenbosch. Into besiyenza kule ndibano kudibanisa urhulumente, private sector, civil society and ezinye NPOs. Oba sibonile oba umsebenzi esiwenzayo asikwazi uwenza sisodwa as uSapho Foundation, because umninzi umsebenzi osafuneke wenziwe. And so we're trying to collaborate with different organizations apho sidibana sithethe about investing in prevention measures, whereby we're saying that prevention is sometimes better than cure. Ubundlobongela buxhaphakile kakhulu ezilalini nakwindawo zasezilokishini. Ingaba ke nina njengosapho niselula njani isandla kwezo ndawo? Okwangoku silapha eWestern Cape, we are covering predominantly coloured areas. Ba ngoku zezona areas esabona uba zinida uncedo. Kodwa siyafuna ukungena koKhayelitsha, koLanga, koNyanga. Ngesi simemo sesenzayo ngale ndimano yange-29 ka-August, sifuna izikolo zize kuthi sikwazi ukusebenzisana, sikwazi uthi reach those communities apho singekhoyo okwangoku.
Abantu bangafikelela njani ke sisaphokazi kumaphulo eniwenzayo? So it's available on www.usapo.org.za. Sikhona na ku Facebook as Usapo Foundation. Sikhona na ku LinkedIn Usapo Foundation. Sibe khona na ku Instagram Usapo Foundation. Sibambe ngazo zibini kusisaphokazi. Sibulele mawethu ngokusiboleka kwenu indlebe kamnandi.